E, ni bula, ni bula. Ara na yadra vakabula tiko ena yasana vakaturaga o Ra ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa siga Moniti qo mai Viti, e holiday tiko ni Siga ni Mate. Au nuitaka ni o ni mamaca tiko ena siga vinaka nikua, niu kila ni tau tiko na uca ka liwa tiko qo na cagilaba ena noda vanua mai Viti. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Qo na noda rai lesu ena sere makawa. Au sa veiwasei tiko yani ena macawa oqo, tekivu mai na imatai ni siga ni vula i Gasau, matai ni sere na ratou na ilawalawa mai Dreketi, mai Cakaudrove, na yanuyanu o Qamea, na sere na Vatulawa Trio. Kena ikarua, ratou na Caucau ni Waimanu ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Kena ikatolu, na Caucau ni Delaisetura, na yasana o Bua. Kena ikava, o ratou na Senibua Sala. Veiliutaki maqosa nei Peni Cavuilagi ena yasana tale ga o Cakaudrove. Kena ikalima, o ratou na Bua ni Loma i Nabua. Eratou veiqaravi tiko kina na turaga dauniveiqaravi maqosa ena yasana vakaturaga o Rewa. Ia qo eda na gole sara ena yasana vakaturaga o Ra. Ena noda na rogoca tiko e vica na sere mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Ara na yadra vei kemuni kece na noqu turaga marama tau, mai na yasana vakaturaga o Ra. Au nanuma meu veiwasei ni qo ena vuku ni itukutuku makawa me baleta na yasana o Ra ena yasana, tikina cokovata o Rakiraki. Da kila ni mai Ra e tiko ena tikina cokovata o Saivou, o Rakiraki, Nakorotubu kei Nalawa. A na va na iwasewase ni tikina cokovata makawa, sa qai tiko ratou na tikina vovou. Na tikina vovou, wili kina na tikina cokovata o Saivou, tiko kina na tikina o Naroko, Tokaimalo, Saivou, o Nailuva vata kei Nalaba. Sa qai tiko na tikina cokovata o Rakiraki, ko sa qai wasei tolu, me o Rakiraki, o Raviravi vata kei Navolavo. Kena ikatolu ni tikina cokovata o Nakorotubu, e wasei tiko vaka Nakorotubu, Bureiwai, Kavula, Bureivanua, Nakoilava, Mataso vata kei Navitilevu. Sa qai tiko na tikina makawa o Nalawa, wasei vakava. O Lawaki, Nasau, Nalawa vata kei Nababa. Au nuitaka vei kemuni na wekaqu mai Ra, kevaka o ni vakarogo tiko mai, au nuitaka ni donu tiko na wasewase ni veivanua au cavuta tiko yani ya. Au vakatulou saka tiko na veidela ni yavu tabu kece sara ena yasana vakaturaga o Ra. Ia au na vakabula tiko ena tikina o Raviravi. Vakabula saka tiko vua na turaga na Tui Navatu, e tiko kina eratou na veikorokoro oqo, na cavuta saka yani vei keda, o Drauniivi, Togovere, Vunitogoloa, Naivuvuni, Narewa, Vitawa, Rabulu, Naseyani vata kei Nananu. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na veikorokoro oqo, baleta ni koro o Vunitogoloa, ko e cabe mai kina na matasere oqo o Kalekale, Kalekale kei Vunitogoloa. Da vakavinavinaka tiko ki vua na nona veiliutaki o Sagaila Taukei. Oya na yaca au kunea rawa ena siga vinaka nikua ena matasere oqo, ka ratou lagasere tiko kina o Samuela Dakuitoga kei Sagaila Taukei. E rau lagasere tale tiko ga e rua na marama, ka yacadrau o Lusiana Sabuaratu vata kei Siteri Dakuitoga. Vica na sere au kunea ena yakavi vinaka nikua, ena noda na rogo sere tiko ena bogi vinaka nikua, ena noda rai lesu tiko ena sere makawa. Ena noda rai lesu tiko, da raica lesu tale tiko eso na veimatasere rogorogo vinaka era a dau lagasere tu ena veiyabaki sa oti yani. Qo na noda rai lesu tiko ena vula i Gasau. Qo eso na sere au na vakatagitaka yani mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Qo na sere na Lutu ni Caucau. Au nuitaka ni o ni na marautaka. Rogorogo vinaka dina e na sere na Lutu ni Caucau ka da raica tiko na itaba oqo, rua na marama rau dabe toka e liu oqo, volai toka oqo na yacadrau Lusiana Sabuaratu kei Siteri Dakuitoga. Da vakabula sara tiko ena koro Vunitogoloa ena yasana vakaturaga o Ra ena tikina vou o Raviravi. Au vakavinavinaka ena siga vinaka nikua ni rawa vei keda me da rogo sere, da rogoca lesu tale tiko eso na veisere makawa, ka totoka vakaoti, ni da rai lesu ena nodra, cava beka rawa ni kaya, na taledi ni vola sere e tu vei ira na wekada oqo. Vica tale na sere tiko oqo, au na raica mada e dua na sere oqo me da na rogoca tale mada, na Cagi mai Ra. Au nuitaka ni da na taleitaka na sere oqo mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Did you know that AI is Me vaka cavuta toka mai ya na AI, e so ra tarogi au tiko se cava na vuna au digitaka kina me da veitalanoataka e so na sere makawa, ena vuku tiko ga ni noqu rivarivabitaka tiko na kena sa tekivu me sa rogoci vakalevu ena noda retio mai Viti na sere koya era buli mai ena AI, se na artificial intelligence, e. Ko gona kina na vuku ni noqu rivarivabi ena kena sa tekivu taleitaki na sere vou era bulia ga na mona livaliva, e. Ko mai na nanuma kina me vaka e au a cavuta tiko e liu na sere me vaka e vakayagataki na mona livaliva se na artificial intelligence, e. Sa tekivu me lagati vakawasoma ena gauna oqo. Sa tekivu taleitaki tale ga, sa wasei tale ga vakalevu ena retio ena gauna nikua, e. Au rivarivabitaka na lakolako ira na gone kei ira na makubuda sa ra na rogoca na sere vovou ko ra buli tu ga oqo ena mona livaliva, sa ra nanuma oqo na sere era kilai kina na noda qase. Sega, o ira na noda qase era vola na nodra sere ka ra tuvana na nodra sere ena nodra kila ka sara ga vakataki ira, era qirita, era katona, ka da mai rogoca ena bogi vinaka nikua. Da rogoca tale mada e dua na sere oqo, na Cagi mai Ra. Sa rogorogo vinaka na sere oya na Cagi mai Ra. Oya vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Au sa na vakamoce yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua na noda rai lesu tiko. Qo sa da yacova mai qo na ikaono ni wasewase ni sere, matai na Vatulawa Trio, mai Qamea, Ca'audrove, karua na Caucau ni Waimanu, ena yasana vakaturaga o Naitasiri, katolu na Caucau ni Delaisetura, na yasana vakaturaga o Bua, kava, Senibua Sala, mai vei iratou na veiliutaki ena yasana vakaturaga o Rewa, kei na ikalima, Bua, oh, sorry, Senibua Sala, na yasana vakaturaga o Ca'audrove. Vosoti au sara, mai vei iratou na mai Sese, mai Saqani. Veiliutaki ni Peni Cavuilagi. Kei na ikalima, Bua ni Lomainabua. Dina ni ratou vuli sere ka lagasere tiko ena vanua o Suva, e Nabua, ia e sema tiko ki na yasana vakaturaga o Rewa. Bua ni Lomainabua. Tiko tale ga na nodratou matasere vou, na Veivueti ni Bua ni Lomainabua. Au qai wasea tiko yani na kena italanoa ena siga ni mataka. Kei na kena ikaono, na Kalekale kei Vunitogoloa ena yasana vakaturaga o Ra. Qo na noda rai lesu tiko, da vulica tiko e levu na itukutuku ni lagasere, ni vola sere, kei na nodra vola eso na italanoa dina o ira na noda qase ena gauna makawa. E levu na nodratou lagasere mai vica na matasere oqo, mai na 1960, 70, 80, levu vei keda se bera ni sucu ena gauna ya, e? Ia, ka ni marau ni tiko na mona livaliva me rawa ni da mai rogoca lesu tale kina eso na nodra sere, na domodra o ira na dau lagasere, vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa, o rau na marama e rau lagasere tiko, Lusiana Sabuaratu kei Siteri Dakuitoga. Kevaka e tiko beka eso na wekadratou, wekadrau na marama rua ni qai veitaratara mai, kei iratou na dau ni lagasere na main vocals, o Samuela Dakuitoga, kei na nodratou iliuliu na Kalekale kei Vunitogoloa, o Sanaila Taukei. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, au sa vakamoce yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, ni qai vakacegu toka, ni moce mada.